Pues mira, la experiencia fue muy variada. Yo llegué desde Madrid a la caja de reclutas de Soria y de ahí me enviaron al, a una especie de depósito que tenía la inspección de campos de concentración en Reus, en un antiguo cuartel de caballería. Allí fue mala. Allí es donde formaban los batallones disciplinarios de penados, que es el que yo estaba, y la comida era muy mala. Me acuerdo había una banda de música hecha fundamentalmente por compañeros de Cataluña, aquello era Reus, claro, de Tarragona, que tocaban un, una marcha o un paso doble, te daban un cazo de agua con unos trocitos de calabaza y como éramos en, allí seguramente unos 2000 y pico ou 3000 pues tenían que, aceleraban la subida para arriba, y, y tenían las correas, eran voluntarios en el, en el ejército de Franco durante la guerra, es decir, todavía el, el, la cosa de la guerra civil estaba abierta, es decir, esa reconciliación que afortunadamente se ha operado después en nuestro país, es olvidar de la guerra, entonces mmm, la guerra estaba presente, y el que había estado en un lado y el que había estado en otro, naturalmente y se trataban un poco todavía en plan de enemigos, y mmm, allí empezó mal, después me llevaron... Mmm, me podía haber quedado en un batallón que estaban formando, que era el 95, pero me llevaron con una compañía que formaron para el 94, en, para hacer el, a, la pista que une el fuerte en, de Guadalupe con Lezo Rentería. Eh, eso me libró de que hubo, hubo el triunfo temático, hubo bastantes muertos en el campo de concentración. Yo me libré justo unos días antes de, y además no me contamine, y fui allí. Y allí picando, aquello era muy malo, ibas a picar, te llevabas, teníamos nada más una manta y juncos para dormir en unos barracones que había ...pues a unos dos kilómetros de Lezo. Y si te llevabas la manta, pues ya sabéis el chimiriese del norte, pues eh, te evitabas mojarte, si no te llevabas la manta, pues claro, te mojabas, pero si te evitabas mojarte, luego, pues por la noche que tenías que taparte con ella encima de los juncos, las pasabas estrechas. Entonces lo que hacíamos era, habíamos encontrado unos mecanismos, grupos de tres compañeros, que nos juntábamos y llevábamos una manta para tres y con las otras dos nos tapábamos por la noche yo allí cogí las fiebres eh, tifoideas 42 días, estuve en el hospital de Zumaya uh, en general los tratos que yo he tenido con religiosas que casi siempre han estado, tanto cuando operaron de hernia, como cuando estuve luego en, en el hospital Gomezulla en la sala para campos de concentración o después en el Arache cuando tuve el paludismo, en Marruecos español en aquel periodo pues el trato ha sido bueno, sin embargo en, en Zumaya, en honor a la verdad, mmm, llegó el cumplimiento pascual, ya sabéis que se acostumbraba a, a confesar y a comulgar, yo no era creyente, yo era muy respetuoso, incluso mi maestro ha sido un, un cura, he tenido buenas relaciones, sigo teniendo con ellas, pero yo no era creyente y yo me mantenía firme en mis posiciones, y yo dije que yo no era creyente y que naturalmente no iba a ir a comulgar. Bueno, aquello significó que un día después de dejar de tener fiebre me mandaran... Al, al campo de concentración otra vez, al batallón. Cuando apenas me tenía de pie, que había estado 42 días con fibras altas. El trato fue malo allí. Y bueno, luego lo, lo que sigue en el resto de los campos de concentración, estoy en el 93 batallón de penados en Peñaranda, allí se me produce un punto de hernia, llego a Madrid, vamos, primero de allí nos trasladan a Toledo, hacer el, la Academia de Infantería, la que hay en Castillos en Servando, en esa zona del frente del Alcázar, al otro lado del Tajo. Y allí tengo... hai unha hay una visita que hay del, de, de Franco allí a las obras aquellas y las de reparación del Alcázar y en, dan una orden allí de que me habían rebajado de trabajo porque estaba herniado que o a picar o a operarme pues dije pues que me operen ...y me trajeron a Madrid a operar y me operaron en el, en el... antiguo hospital obrero de Maudes... ...yo me acuerdo que había un amigo que era sargento en la comandancia militar... ...porque allí no iban más que los soldados... ...no los que íbamos de campo de concentración... ...aunque estábamos militarizados... ...y me llevó allí... ...ahí la monja sin embargo se portó muy bien... ...ahí me operó el sobrino del doctor Gómez Ulla, ...fue el que me operó de hernia, recuerdo perfectamente... ...y ahí el, el, la estancia en el hospital este fue muy normal... ...volví otra vez a Toledo... Ahí cogí las fiebres de eh, Malta y las fiebres de Malta me trajeron algo mezulla a la sala que había para el campo de concentración. Estuve entre la vida y la muerte. Os quiero decir que en aquel periodo estuve 47 días con fiebres de 39, 40 y que no había antibióticos. Era a base de lacteol, sexto yodo, urotropina. Me acuerdo de los medicamentos que nos daban en aquel momento. El trato allí fue mejor. Mmm, Y luego ya en el último hospital que estuve, que fue en el de Larache, incluso fue bueno. Había una monja allí que era de León, Sor María, me acuerdo perfectamente del nombre de ella. Era una, una buena persona. Eh, yo tampoco iba a misa, claro. Allí había unos barracones para nosotros y unos eh, edificios de ladrillo para los soldados. Porque era, era mixto el hospital. Y recuerdo que ella les decía a los soldados algunas veces, les decía, ¿veis?, eh, vosotros sois unos hipócritas, este es un hombre que no cree y no va, pero vosotros vais allí muchas veces nada más que porque os rebaje o no porque os hagan algunas cosas o porque os traten bien. Ella incluso valoraba dentro de, de que era religiosa que hombres con honestidad mantuvieran sus posiciones sin provocación de ningún tipo, pero con firmeza en aquellas circunstancias.